Хәерле көн, хөрмәтле дуслар. Һеҙҙең менән School Life телестудияһын алып барыусы Ишбул Динамина һәм Дирганова Гөлназ Сәлимбай. Бөгөн беҙҙең мәктәптә белем байрамы үтте. Ошо минутта меңәрләгән бала беҙҙең кеүек мәктәп майҙанына килеп баҫты. Уҙған уҡыу йылында беҙҙең мәктәпте 57 егет һәм ҡыҙ уңышлы тамамлағайны. Бөгөн уларға алмашҡа 1-нсе синыфҡа 100 кескәй дуҫыбыҙҙы уҡыусы итеп ҡабул итәбеҙ. Иң тәүҙә 1-нсе класс уҡыусылары алҡышлап майҙан түренә саҡырылды. 1-нсе А классы етәксеһе, юғары категориялы уҡытыусы Файзуллина Алһыу Әхмәҙи ҡыҙы. 1-нсе Б классы етәксеһе Яубаҫарова Светлана Тәлғәт ҡыҙы. 1-нсе В классы класс етәксеһе, юғары категориялы уҡытыусы Ғәлиуллина Әҡлимә Әхмәҙи ҡыҙы. 1-нсе Г классы класс етәксеһе, юғары категориялы уҡытыусы Ғәлиәхмәтова Айһылыу Мозафар ҡыҙы. Артабан ҡотлау өсөн һүҙ мәктәп директоры Башҡортостан Республикаһының почетлы мәғариф хеҙмәткәре Әхәт Әбдрахим улы Әбдрахимовҡа бирелде. Мәктәп директорының ҡотлау һүҙенән һуң 1-нсе класс уҡыусыларын мәктәпкә ҡабул итеү тураһында бойороҡ менән таныштырыу өсөн һүҙ башланғыс кластар буйынса директор урынбаҫары, юғары категориялы уҡытыусы Сәүиә Нәбиулла ҡыҙы Алтуншинаға бирелде. Шулай уҡ 11-нсе класс уҡыусылары 1-нсе синыфтарға әлифба бүләк иттеләр. Артабан һүҙ Йәшәүгә хоҡуҡ хәйрия йәмғиәте вәкиле Шаляпина Ирина Владимировнаға бирелде. Мы приехали именно к вам. Для нас, как для взрослых, самое главное, самое важное, чтобы вы выросли умными, и это могут вам дать ваши учителя. Чтобы вы выросли красивыми, это тоже могут вам дать учителя и, конечно же, родители. И самое главное, наша организация, чтобы вы выросли и у вас были добрые сердца. Для взрослых это самое важное. И вы знаете, мы привезли для вас на оборудование, это будут горки, когда вы сможете провести хорошо время, играть, и несмотря на то, что вы уже в школе, вы еще дети, и мы это ценим. И знаете, сегодня мы привезли аниматоров, и всех первоклассников, начальные классы мы ждем на 2-м этаже в спортзале. Для вас будет праздник, чаепитие, сладости и много-много веселья. 1-нсе ҡыңғырау биреү хоҡуғы уҡыу алдынғылары йәмәғәт эштәрендә әүҙем ҡатнашыусы, мәктәп, район күләмендә олимпиадаларының еңеүселәре Юлмөхәмәтов Алмазға, Хоҙайбирҙина Гүзәлиәгә һәм 1-нсе класс уҡыусылары Муфтахетдинов Батырға һәм Аҙанғолова Айгүзәлгә бирелде. Һуңынан 1-нселәр белем донъяһының 1-нсе дәресенә йүнәлделәр.